charge du marketing de Riche Terre. Ça va, vous avez besoin de... Bonzour Père Noël. Nou inpe sirpri nou trouve la, dan le sans ki dan kelke zer, ou bizin al donn kado de milie, vwar de milion danfan dan lemond. Kouma ou pou fer sa e kouma ou ankor la? Anfet, nou pou prepar bann kado pou bann zanfan la, lerla apre pou aswar, kan nou pou ale, zot tou pou gagn zot prop kado la, zot tou fer mie ki tou zanfan gagn zot kado bien, e seki zot anvi, zot ere. Ler gramatin kan zot leve, dir Père Noël inn vinn kit so kado. Ki transpor ou servi pou kapav fer tou sa letan la la? Transpor, mo servi enn saret aster de modern, enn saret ki ena enn ti fize ladan, li al pli vit avek mo trwa, avek mo nef renn. Kouma ou fer, ki enn zanfan bizin fer pou li kapav fer komann so kado? Li bizin fer enn bon zanfan, ekout so paran bien, pa fer move zafer, e toultan ekout so bann paran. E la, tanto la, ou resevwar bann zanfan apartir minwi. Ou ki ou dir bann zanfan la la? Mo dir, "Hey, joyeux Noël, to fer enn bon zanfan e to merit to kado." E la, konparativman a lane dernier, sa lane la, ena pli boukou zanfan ki'nn demann kado ou pa? Zanfan inn fer reket ankor kado. E bann la inn fer bon zanfan pou gagn de trwa, me de trwa move la. Zot pou gagn zot kado, me zot bizin sanze, zot bizin sanze, vinn bon zanfan.